May samanenadaniw tintay ikanbiag iti tangatang manipud iti Santo Tomas Alicia Isabela. Daniw a pinutar ni Miss Jeneline Velasco Saculies. Madaitan sa Beirut, Lebanon. Daniw a napauluan iti iliw ni Karayo. Ayat a nasangal iti baetta. Kas busel nga inta iyalikaka. Anasibugan pamateg nga agpatpada. Isem anatignokan kadagiti namnama. Isot manglapunos tuy puso anaipayapay. Ken nang balkot nga uneg asen naay. Tatunggal umasibay iliw ni Karayo. Ibturak dagiti naapges a masagrat ko. Numabalin la kuma aldaw goyudek. Ken taaw a nagbaetanta subae. Tapno mananamta nga agpada. Inailibay alin na ilo ken rekta. Ket masibugan natikagan arik na. Kas panang kupikop kinapudno ayan ayat ta. Di mailadawan di saem anay pasaklot. Takas dalalawig asumaplit iti panuno. Ramramen na kaunggan kenaken. Kumutukot dagiti di mas baalan nga utpot. Uwe, tadayta talugading mo nga inet. Isot nang kayaw matmaturog a puso. Kaano ka di nga ipangag mo tirik na. Uray agtokyadak nga iguyod ka kuma. Tapno mamatmatak langa daytarupa. Nagpanes at angatang jakon mataljapan. Ken bimigao abulan kaanog a masirayan. Nga isumang pasindayam pakabuklam. Ngem imet mo ajak pulos matagikuan. Ngem iti siled ti pusok siksikalaeng iti kaanuman. Dahil tati pakabuklan ti Dani ni Miss Jeneline Velasco Saculies. Babento ipagayam niyo Nexon of Kawili ti Pamplona, Cagayan.